My community. My name is Liam. My community is made of people, places, workers, and helpers. Welcome to my community. Mi nombre es Liam. Mi comunidad está formada por personas, lugares, trabajadores y ayudantes. Bienvenido a mi comunidad. My school. Mi escuela. On Monday, I walked to school with my big brother. My brother's name is Jesse. El lunes, caminé hacia la escuela con mi hermano mayor. Su nombre es Jesse. My school is called Ford Elementary School. It is on Park Road. I live 2 streets away from my school. Mi escuela es llamada Ford Elementary School. Está en Park Road. Y vivo a 2 calles de la escuela. The Park. El parque. On Tuesday, after school, I went to the park. I played soccer with my friends. This park is called Red Rock Park. El martes, después de la escuela, fui al parque. Jugué fútbol con mis amigos. Este parque es llamado Red Rock Park. We have soccer training every week at the local park. Nosotros tenemos entrenamiento cada semana en el parque local. My doctor. Mi doctor. On Wednesday, I stayed home from school. I was sick. Mom drove me to the doctor. My doctor works in an office on High Street. El miércoles estuve en casa después de la escuela. Estaba enfermo. Mi mamá me llevó al doctor. Mi doctor trabaja en una oficina on High Street. Dr. Stevens has been my doctor since I was born. La doctora Stevens ha sido mi doctora desde que nací. The library. La biblioteca. On Thursday, my teacher walked our class to the local library. The library is around the corner from my school. El jueves, nuestra maestra nos llevó a la biblioteca local. La biblioteca está cerca de la escuela, a la vuelta de la esquina. Every Thursday, my class goes to the story time at the library. Todos los jueves, vamos a la biblioteca para nuestra hora de cuentos. My dentist. Mi dentista. On Friday, I went to the dentist. My dad picked me up from school. We drove to the dentist's office in the car. El viernes fui al dentista. Mi papá me recogió en la escuela. Manejamos en carro hacia la oficina del dentista. My dentist is called Dr. Lee. Mi dentista es el Dr. Lee. My community. Mi comunidad. There are a lot of places to go in my community. Can you find some of them on this map? Hay muchos lugares para ir en mi comunidad. ¿Puedes encontrar algunos en este mapa?